céanáis brúscar atá le glanne. Tá survey a dhéanamh acu agus tá shift i glicacha chun cehrú lo na canálacha éagsúla plastig a scrúdú. Sin boscí difriúla a legan amach le clocha. Tá boscí dín teang marall tumas in na survey agus seo dúd na cinál plastic tá a trá. Tá checklist go a peidir beag tá sa stúrú gachard spéis sin na ceabhar. So peidir, cad a hámid a bailú, cad ar tá an liste? Málí pleise, budza pleise agus blé an trá. Agus ceú se sin doing gachard a chus náid ceart. An tá snómíd mar sin? Tá snómíd. Seo plastic fóg, ne? Cóid chuine sin na chur? Isteach na gwainneachar. Yes. Mór an fágcha. Wow, tá an survey dianta, tá se seir fad bailithe going, anna obair jo,